May pawaras labot Kapampangan. Aning mayap kapagal ko. Iti yung kaya katamong kadinalan 77 tagalugan video ne. Pag-umpisan ko ne. Medyo mapali. Ingmumunang dili mga pailing na ako mo kayong pamanyabyana ano. Yung mas manayon ng Kapampangan pipiling niya mo. Ing kadwa mayilap. Nagbalo wala mo tatandaan ako. Ginamit ko niya tayo tangal doon eh. Kanyan man, simba niya tayo yan eh. Wala namang bawal. Ing mas manawi ng Kapampangan, malyap. Ne? Ing katlo, agwat. Matasing agwat ng kay gidadeng anak mo na yan. Ano? Ing agwat, tagalugon niya, mas manawi niya kay Kapampangan, ing pilatan. Ne? Kapat, miwas. Miwas ka kayong nanumambisyo bang kanito, may pakarok ka. Ing miwas tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, ing mangilag. Ne? Ing kalima, maaaliw. Ing maaliw tagalugan niya, maaaliw kung manakit kayong anak niya. Ing mas manayon ng Kapampangan, magkuswelo. Ne? Kanam, hiwalay. Ing hiwalay, tagalugan niya, mas, kasi wari layang aging Kapampangan. Ing mas manayon ng Kapampangan, aparti, o kaya kawani. Ing kapito, marupok. Marupok yung pangagawa yung balengay niya. Ing marupok tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing matbud. Ing taulindili, panalala. Gagawin ko rin video ng rin eh, panalala ka rin kabalenta mo. Yung panalala, tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan, ing pamigagan na ka. Ito na mo, siyempre, patse Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo. Dahil kaya katamong anak, dahil kaya katamong apo, panitalang pangapampanganan, paragulantalang Kapampangan. Tala pa nagalugan. Pigagan na kan, biyasa la rin Tagalogan po yung English din, potang dagulo, potang mag-aral la. Ito na mo, nakala salamat, Luid Tamongan.